Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Nama saya Dr. Ahmad Zamri Mansur. Saya daripada Fakulti Pendidikan UKM. So inilah kuliah saya dalam kursus qualitative method dan tajuk pada kali ini ialah qualitative sampling, dan kuliah ini disampaikan menerusi aplikasi Zoom secara online, ya. Okey, kita masih lagi dilanda oleh masalah pandemik corona COVID-19, dan ini adalah PKPB, so masih lagi berkuasa perintah untuk kita supaya kita menjaga diri kita, ya, kawalan dari segi pergerakan, ya. So bersama-sama saya ialah pelajar-pelajar daripada Fakulti Pendidikan, PhD daripada Fakulti Pendidikan dari pelbagai bidang, dan juga pelajar-pelajar saya daripada Institut Kajian Etnik di UKM yang terletak di College Chris Mas, ya. So mereka sanggup datang ke sini, tapi mungkin tak perlu travel pun sebab kita menggunakan Zoom, kan. Dan in fact ini semua dari seluruh Nusantara bertumpu pada ini, kan, sebab macam Ehsan daripada Tawau tu agak jauh tu, lebih jauh daripada Aceh, ya. Okey, Icut daripada Aceh dan yang lain tu daripada Semenanjung, Kelantan, daripada Sepang dan sebagainya. Okey, jadi kualitatif sampling, ya. Jadi sampling ini adalah sesuatu yang penting. Kenapa kita lakukan sampling? Sebab kita nak pilih responden, kita nak pilih peserta kajian untuk kita lakukan kajian, ya. Jadi maka teringatlah saya akan kata-kata siapa yang ni? Kata-kata daripada Miles and Huberman. Kata dia, you cannot study everyone, everywhere, doing everything. Ya. Okey, kenapa? Sebab kita ada kekangan. Kekangan dari segi apa? Kekangan dari segi masa, kekangan dari segi kewangan, dari segi biaya dan sebagainya, ya. Okey, jadi kita mesti ada sampling, ya. Why? Because you cannot study everyone, everywhere, doing everything, ya. So ada benda yang kita pemerintah kerajaan buat untuk study everyone. Contohnya kalau di Malaysia sebut sebagai banci, ya. Ya, banci. Banci itu maksudnya sensus, ya. Siapa-siapa yang bentangkan di conference di Indonesia jangan sebut perkataan banci. Sebutlah sensus, sebab banci itu maksudnya lain di Indonesia, ya. Maksudnya adalah waria, ya. Waria. Okey, maksudnya waria. Waria itu apa? Pria yang jadi wanita. Yang jadi wanita. Jadi itu maksudnya, ya. Okey, so itu pesan saya, ya. Sebab nanti anda akan bentang di serata tempat di Asia Tenggara, di Sabah, Sarawak, di Indonesia, dan sebenarnya terutamanya pendidikan khas banyak buat joint venture, JV dengan universiti di Indonesia. Jadi selalu bertukar ganti. Tahun ini di sini di Malaysia, tahun depan di Indonesia, dan begitulah sebaliknya, ya. Alright, okay. Jadi kita pergi pada slide yang kedua. Okay, sampling, ya. What is sampling? Sampling is the process of selecting units, people, organization from population of interest, ya. So apa itu persampilan? Persampilan itu adalah proses kita memilih unit, ya. Kalau dalam kualitatif teramat penting. Sebab apa? Sebab kita tidak mampu dalam kualitatif ni begitu banyak sekali dalam populasinya, kita tidak mampu mengkaji setiap orang. Jadi kita hanya memilih sebahagian daripadanya. Maksudnya kita perlu pilih sampel, ya. Sebab apa? Kita nak pastikan pilihan tu perlu dibuat secara yang hati-hati mengikut hukum-hukum statistik. Sebab apa? Sebab kita nak supaya adanya generalization. Walaupun tidak ke semua, tapi kita masih boleh perpanjangkan hasilnya kepada the whole population, ya. Alright. So yang itu adalah kuantitatif, ya. Tapi untuk kualitatif, apa maksudnya? Jadi saya pinjam kata-kata daripada Miles, Huberman and Saldana
kata dia, sampling is the bounding of the collection of data. Persampilan merupakan usaha kita untuk meletakkan batas dalam mengutip data. Ya, so kita perlu ada skop, kita perlu ada limit-limit yang tertentu supaya jelas kepada kita apa yang perlu dikutip dan sebagainya. Ya, jadi oleh itu kita perlulah ada misalnya kriteria sampling. Apa kriterianya? Jadi perlu ada. Kita tidak boleh ambil setiap orang. Ya, kita supaya lebih jitu dapatan kita, jadi perlu kita tetapkan apa kriterianya. Okey, so ibaratnya kita meletakkan pagar di depan rumah kita untuk menandakan sempadan, boundary. Ya, okey. Alright, jadi untuk kualitatif, seperti yang kita sedia maklum, N-nya adalah kecil, tidak seperti kuantitatif. Kuantitatif N-nya adalah besar, besar pun sebenarnya bukan keseluruhan populasi. Ya, so kita kena faham apa maksud dia. Maksudnya adalah supaya dapat diperpanjangkan, supaya generalization itu ada. Ya, so in qualitative research, kata Merriam, single case or small non-random sample is selected because the researcher wish to understand the particular in depth, not to find out what is true to many. Jadi apa maksud dia? Maksud dia ialah dalam kualitatif kita pilih sampel yang sedikit saja atau size sampel yang sedikit saja. Sebab apa? Sebab yang lebih penting ialah kita perlu memahami sedalam-dalamnya sesuatu fenomena itu. Ya, jadi bilangan itu tidak penting untuk mengkaji beratus-ratus size sampel, itu tidak penting, tapi 10, tapi setiap satunya dikaji secara mendalam sehingga kita dapat menyelongkar apa yang tersembunyi, dapat mengetahui apa yang berada di situ, apa yang tersembunyi di situ. Itu adalah bagus, ya. So not to find out what is true to many. Bukannya kita nak mengetahui apa yang setiap orang ada, itu tak perlu, ya. Alright, jadi itu adalah kefahaman untuk kajian kualitatif, ya. Kenapa sampling itu begitu kecil sekali, ya. Jadi kalau saya nak beritahu setiap orang, kalau dulu pernah berlaku perang dingin, ya. Perang dingin itu bukan setakat antara Amerika dengan Rusia, tetapi juga antara kuali dan juga kuanti, ya. Dan sekarang ni mungkin masih ada lagi unsur-unsurnya. Mungkin ada orang kuanti tidak percaya pada orang kuali dan begitu juga di sebaliknya, ya. Tapi keadaan sudah lebih baik berbanding dengan dulu. Kalau dulu tu macam mungkin ada prasangka. Profesor kuanti menganggap N yang kecil itu tidak valid. Hanya N yang besar saja, size sampel yang besar saja yang valid, ya. Jadi itu adalah bergantung kepada sudut paradigm, ya. Bagaimana approach tu kita sudah ajar dulu di Aspen dan juga di kita, saya sudah beritahu dulu paradigm, 4 paradigm yang utama, ya. Tapi the big brothers tu antara dua lah, kuali dan juga kuanti. Alright. Jadi bila persoalan ini timbul, anda ingat satu saja, iaitu putih-putih melati, merah-merah delima, ya. Kuali ataupun kuanti, dua-dua diterima. Dua-dua diterima, dan lepas tu dan ada juga dah sudah ada yang mix, ya. Perkahwinan campur di antara kuali dan juga kuanti. So ini adalah perkahwinan yang begitu indah sekali sebab kita dapat cover sesuatu yang mungkin tak dapat di-cover oleh kuanti dan juga kuali, ya. Jadi dua-dua sekali. Dan ini menjadi satu trend yang popular sekarang. Alright. Okey, ini cuma saya nak terangkan bahawa dalam kuantitatif, ya, sebanyak measurement tu adalah berdasarkan kepada mean dan tidak semua perkara yang kita boleh gunakan, ya. Jadi kita jangan marah orang kuanti, jangan marah orang kuali. Setiap satunya mempunyai purpose yang berlainan. Jadi sebab itulah kita ada
itulah mixed marriage, mixed method, ya. Sebab untuk kita cover dua-dua, ya. Alright. Jadi kalau kita terlalu fokus kepada satu isu, kalau kita terlalu apa istilahnya apa dalam bahasa Arab, ya. Kita terlalu, kalau dalam bahasa Inggeris terlalu parochial sangat, ya. Parochial sangat, maksudnya kita berpegang kepada satu kuanti ataupun kuali tak bagus, kuanti saja yang bagus, jadi tak boleh. Jadi kita kena bersifat rasional, ya. Alright, so ini adalah sifatnya orang kualitatif. Bila kita mencari sampel, ya, sampel bukannya random, tapi sengaja dicari. Sebab apa? Sebab kita mempunyai alasan yang kuat, ya. Dan kata Merriam, kita mencari sebab apa? Sebab individu itu mempunyai yang pertama sekali pengalaman dalam fenomena yang kita kaji ataupun mempunyai pengetahuan seperti pakar-pakar, orang yang ahli dalam sesuatu bidang itu. So syarat dua kan, itu yang pertama. Dan yang keduanya mestilah artikulatif, ya. Maksudnya dia boleh menceritakan kembali, dia boleh mengkomunikasikan segala cerita-cerita yang dia ada supaya difahami oleh para pengkaji, ya. Alright, so qualitative samplings like fishing, just as fishermen cast their line to likely fishing holes rather than randomly select places to fish. So qualitative researchers deliberately, dengan sengaja, ya, select participant for their studies. Ya. Jadi orang kuanti akan kata ini tidak boleh, ya. Okay, this is very cannot. Mestilah random, ya. Tapi falsafah kualitatif itu berlainan, ya. Jadi kita mesti cari orang yang paling bagus dalam bidang itu untuk kita dapatkan maklumat yang terbaik, ya. Jadi untuk memancing, janganlah kita test di banyak tempat, tapi terus kita tuju kepada tempat yang banyak ikan. So barulah kita dapat hasil yang banyak, ya. Alright, okay. Seterusnya. So ni ada lagi satu. Jadi perumpamaan yang sama. Kalau kita sakit, kita jumpa pakar. Bukannya kita jumpa, kalau nak cepat baik, kita jumpa yang pakar, yang specialize dalam kita tengok apa penyakit kita. Sakit telinga, jumpalah pakar telinga. Baru kita dapat penyelesaian yang bagus untuk kita, ya. Okay, so bukannya kita random jumpa mana-mana saja health professional. Okay, so ini adalah perumpamaan. Saya ingat saya pun dah tunjuk tentang bezanya antara positivist fisherman dengan interpretive fisherman. Positivist, kita ingat sebut je positivist, maksudnya apa? Maksudnya kuanti. Kuanti ke kuali? Kuanti, ya. Kuanti. Ya, kuantitatif, ya. So, positivist fisherman standing on a river bank without getting his feet wet, okay, the properties of fish by observing general tendencies of group behavior as they swim around. Maksudnya, pengkaji yang kuantitatif ni, mereka tak masuk dalam sungai, tak masuk dalam air, mereka hanya duduk di tepi sungai itu dan memerhatikan. So maksudnya apa? Maksudnya mereka tidak perlu membina rapport, membina hubungan, ya, tidak perlu ada intimate understanding, ya. Dan kadang-kadang mereka hanya duduk di office dan hantar enumerator untuk mengutip data melalui questionnaire, ya. Melalui questionnaire. Jadi maksudnya itu nature dia, kuantitatif. Kualitatif, interpretivism, ya, enters the water, establish rapport with the fish, swims with them, striving to understand the experience of being in the water, ya. Jadi orang kualitatif, ya, so dia kena masuk ke tempat itu. Jadi tempat itu adalah tempat yang natural lah, maksudnya bukan makmal ke apa, tapi setting yang natural, ya. So macam mana nak dapat data? Cara yang terbaik untuk buat data, untuk dapat data ialah yang pertama sekali, pastikan dia mempunyai kefahaman yang intimate understanding, ya.
Intimate understanding. Bukan maksudnya dari segi romantika, tapi lebih kepada dari segi memahami. So macam mana nak faham? Yang pertama melalui literature, melalui literatur. Yang kedua, bina rapport dengan responden, peserta-peserta kajian. So kita nampak di sini, ya. So interpretive fishermen, they strive to understand their experience in the water, they swim with them. They swim with them. So kita nampak ini ya, orang-orang kualitatif, mereka buat apa? Untuk mengkaji orang Bidayuh. Mereka tinggal bersama orang Bidayuh. Ya, untuk mengkaji, ada seorang apa ni? Okay, so ada banyak contoh. Ada seorang bekas profesor UKM, dia mengkaji agama Buddha dan dia duduk di kawasan yang berdekatan, ya. Di tempat, ya, berdekatan dengan berhala Wat Siam, ya. Ada selalu berhubung dengan Tok Cha, ya. Tok Cha ni apa, ya? Tok Cha adalah istilah Kelantan. Maksudnya adalah Sami, ya. Selalu berhubung. Sebab apa? Sebab nak dapatkan understanding, ya, supaya dapat memahami sebenar-benarnya apa yang ada dalam dunia penganut agama Buddha, ya. Alright. So ini contohlah, ya. So maksudnya itu memahami kelompok manusia tersebut dari segi budaya. So kita kena faham, ya. Sebab konteks adalah penting untuk orang-orang kualitatif. Alright, so ini pun saya rasa saya dah tunjuk dulu bahawa small n, ya, bukannya tidak valid, dia adalah valid, ya. Dan ini adalah contoh research yang menjadi benchmark kepada, yang menjadi rujukan kita. Walaupun misalnya n-nya tidak banyak, peserta kajian tidak banyak, tapi memberikan kesan yang besar, ya. Piaget, okey, peserta kajian hanya 2 saja. Tapi sekarang ni nama Piaget selalu disebut-sebut, ya, bila kita mengkaji tentang perkembangan kanak-kanak. So betul lah, siapa-siapa yang mengkaji tentang kanak-kanak tu, Piaget, ya. Nama Piaget tu perlu menjadi mainan bibir anda, ya. Jadi maksudnya bila orang tanya, anda tak perlu kecoh-kecoh rujuk buku, buka laman web, Google sana, Google sini, secara spontan anda dapat memberikan penjelasan, ya. Alright, okay. Ni ada lagi, Bandler and Grinder hanya mengkaji 3 orang saja. Dia dapat memformulasikan neurolinguistik, ya, NLP programming, ya. Lepas tu Peters and Waterman. Jadi kalau orang keusahawanan ekonomi, dia akan kenal siapa ini, Peters and Waterman, ya. Begitu juga dengan Claiborne Park, ya, autism, pendidikan khas, ya. Jadi N dia hanyalah 1 saja, ya. N hanyalah 1, tapi kajiannya 40 tahun, ya. So dia akan document everything, so every stage of her development, ya. So nanti bila dapat yang ni, kalau nak dapat lebih lanjut lagi, saya ada link sini, video, website, ya, dan juga sebagainya, ya. So ini adalah contoh-contoh N yang kecil, size sampel yang kecil tapi memberikan kesan yang besar, ya. Alright, okay. Alright, ini adalah ciri-ciri qualitative sampling. So saya nak apa yang saya dah terangkan sebenarnya kita rangkumkan di sini. Yang pertama sekali cirinya ialah kita berhubung dengan sample size yang kecil, ya, kualitatif. Ya, jadi kalau misalnya kita tak dapat jumlah yang besar, itu biasa. Dalam kualitatif tu mungkin sekitar itu je, belas-belas, mungkin tak sampai 10, ya, mungkin tak sampai 30, ya. Tapi kita pastikan setiap satunya kita memahami betul-betul, ya, dan kita boleh beritahu orang lain kita memahami 99% ketepatan versi maklumat yang disampaikan, ya. Mungkin 100% tak dapat, tapi as close as possible. Okey, yang keduanya
size sample yang kita cari itu sebenarnya adalah purposive, bukannya random. Ya, bukannya random. Tapi nanti anda akan tengok ada satu kuota sampling. Kuota sampling dalam qualitative research, ya, tujuannya ialah kita mendapat wakil daripada setiap satu grup. Ya, misalnya bright students, average student, lepas tu not so bright student. So setiap satu tu kita boleh pilih wakil dia, so dia akan jadi kuota sampling, ya. So itu pun masih berbentuk purposive, bukannya random, ya. Okay, qualitative sampling, not wholly pre-specified but can evolve once fieldwork begins. Ya, jadi kalau dalam kuanti ini sebenarnya kita dah boleh agak dah. Dalam kuantitatif, ya, misalnya kita nak memohon supaya ada pembiayaan, so kita kena buat proposal. So kita dah boleh tulis dalam proposal tu, responden untuk kajian ini terdiri daripada 300 orang pelajar, misalnya kan. So kita boleh tulis kan. Sebab apa? Sebab kita dah buat pengiraan populasinya berapa, dan untuk dapat buat generalization how many percent, ataupun anda menggunakan Krejci and Morgan untuk menentukan size sample dan sebagainya, ya. Alright. Tapi dalam kuali, jadi sebenarnya kita tak boleh, kita tak tahu apa sebenarnya akan berlaku, bilangan sebenar responden dia. Kita tak tahu. Mungkin 20, mungkin 15, mungkin 11 saja, kita tak tahu, ya. Tapi oleh sebab dalam proposal dia perlukan sesuatu yang dalam bentuk numbers, ini memaksa kita menulis jugalah, ya, anggaran kita lebih kurang 20, 15, ya, atau macam tu. Okay. Involve two actions. So qualitative sampling ni ada dua tindakannya. Yang pertama sekali ialah kita menentukan boundary, skop dia, apa sebenarnya yang kita nak kaji, skop dia, dan yang keduanya tindakan-tindakan kita untuk kita mengetahui itu fenomena yang berlaku, ya. So dua perkara. Okey, dan satu lagi ialah dia mesti theory driven. Ya. Apa yang kita lakukan, so kita get ourselves familiar dengan teori-teori, ya. So saya ingat dalam kuantitatif pun kita kena tahu kan, sebab apa? Sebab dalam bab 2 tu kan, dalam bab 2 tu mesti ada satu section yang berkaitan dengan teori, ya. Teori. Jadi kerangka theoretical, ya. Jangan embark on your study tanpa anda mengetahui hujung pangkal. Maksudnya tak tahu teori. Orang tanya pun kelang kabut kan. Jadi sekurang-kurangnya anda tahu apa teori yang mendasari, ya. So anda duduk dalam teori ini dan cuba analyze kajian anda berdasarkan pandangan jagat yang diutarakan oleh teori tersebut, lensa yang diutarakan oleh teori tersebut, ya. Alright, okay, ya. Jadi pit stop saya yang pertama untuk perbincangan. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya sekarang, ya. Kalau tak ada, saya akan bertanya. So, boleh, ya? Sekejap saya nak okay, mana ni tadi, ya? Alright, so saya balik pada yang asal tadi. Alright, okay, so ini adalah itulah quotation yang menarik daripada Miles and Huberman tentang apa pentingnya kita melakukan sampling, ya. Okey, jadi soalan saya yang pertama, siapa yang jawab boleh itulah unmute lah, siapa yang nak jawab. Okey. Apa masalahnya kalau kita lakukan kajian dengan kita collect data daripada everyone yang ada dalam population, ataupun kita menemu bual setiap orang dalam sesuatu populasi itu? Apa masalahnya? Bukankah menjadi lebih tepat sebab setiap orang kita kaji?
Okey, silakan siapa-siapa Uh, yang tu. saya Alright, okey. Okey, siapa? Saya tak nampak sini Adi dari kajian etnik. Alright, okey, Adi ya. Oh, Adi juga baru masuk. Okey. Jadi sebelum Adi jawab, boleh perkenalkan diri dulu. Tajuk Ya, kajian asal daripada mana? ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelumnya nama saya Adi, asal saya dari Lampung, Sumatera, Indonesia. Okey. Provinsi Lampung, di ujung Sumatera, Pulau Sumatera. Orang Lampung ini bukan Sunda kan? Orang Lampung itu dia bagian dari Melayu, tapi Alright. kalau saya Jawa, karena dia etnisnya half-half gitu, half Melayu, half Jawa. Okey. Alright. Okey, silakan. Kalau menurut saya sih dokter, karena kita nggak bisa fokus, karena kalau kita mengkaji seseorang itu objektivitinya itu akan tak nampak gitu, dan juga fokus tadi kita itu tak jelas. Misalnya macam nih, kalau saya mau mengkaji anak autism, karena saya dulu background psikologi, tapi saya juga mewawancarai orang tua yang dia seperti misalnya dia nakal, kemudian dia ADHD atau macam mana, atau gangguan psikologi lain. Kan saya tak nampak bagaimana respon orang tua terhadap autism, karena kan autism kan beda cirinya dengan apa sih anak-anak yang mengalami gangguan lain macam tuh. Jadi kita nggak jelas fokusnya. Pertama nggak jelas fokus, kedua objektifnya itu tak jelas, kemudian impactnya itu akan tak sama dengan ilmu yang kita fokus gitu loh. Alright. Alright, okey, bagus. Maksudnya tidak ada fokus kita mengkaji. Okey, sekejap ya. Alright, okey. Okey, maksudnya kita tidak fokus pada autism tapi mengkaji setiap orang, so menyebabkan tidak adanya boundary dan menyukarkan kita. Jadi maksudnya kata Adi, itu masalah lah dari segi objectivity ya, betul ya? Betul. Jadi sedangkan kalau kita nak buat rumusan yang baik, so mesti ada itulah fokus yang betul ya. Tapi ni Adi, walaupun kita mengkaji, katakan kesemua kanak-kanak autism di Lampung misalnya, di provinsi Lampung, kita kaji semua, still masih bermasalah. Kalau tadi kan mengkaji semua orang kan, tapi mengkaji semua populasi kanak-kanak autism pun masih bermasalah. Okey, jadi apa masalah-masalah lain, kekangan lain selain daripada kurangnya objektiviti? Iya, karena dia juga harus ada subkategori kan, misalnya kayak autism kan. Autism ini kita mengkaji yang macam mana? Apakah autismnya anak-anak ataukah remaja, atau kita mengkaji dari segi orang tuanya? Kan kita jelas, misalkan ada parenting, bagaimana parentingnya, tapi bagaimana juga sikap anaknya kan beza gitu loh. Atau kita juga mengkaji tentang penyakitnya. Kalau penyakitnya kan kita sudah lari daripada ilmu psikologi, kita masuk kepada dokter, kepada psikiatri. Jadi kan harus ada subkategori menurut saya, walaupun kita mengkaji autism sendiri. Alright. Jadi maksudnya itulah satu kajian yang baik, kata Silverman, mestilah precise and mestilah crystal clear. Ya, mestilah jelas sepertinya kristal, ya. So maksudnya fokus ada dan mesti jelas supaya tidak terlalu generik ya hasil kajiannya, ya. Okey, mungkin satu lagi masalah, ada lagi siapa-siapa yang nak tambah ya? Selain daripada Adi? Masalah. Okey, silakan. Okey, apabila kita apa ni? Saya dah Farid. Farid, okey. Apabila macam kita nak mengkaji keseluruhan sampel ni Nazar, kita perlu faham kita mesti akan berlaku beberapa limitasi dalam kajian kita. Salah satunya kita akan ada kekang dari segi masa. Itu paling penting. Bila kita nak mengkaji keseluruhan sampel, kalau contoh macam doktor kata berkaitan dengan autism. Contohnya di kawasan Adi tadi, contoh di Lampung. Sekiranya daripada kanak-kanak, remaja sehinggalah dewasa, autism ni berjumlah seramai 2,000 orang. Agak-agak berapa lama masa kita ambil untuk berjumpa setiap sampel tu?
pada saya itulah pentingnya untuk kita purposive sampling terus. Kita buat boundaries. Kalau kita semua memang agak mengambil masa lah. Okey, untuk quali purposive, untuk kuanti random ya. Jadi maksudnya walaupun kuantitatif tapi masih perlu buat sampling. Maksudnya pemilihan sampel ya. Tak perlu semua, sebab apa? Dengan cara buat sampling pun kita masih dapat buat generalization. So satu yang Farid sebut tadi itu bagus, iaitu masalah dari segi apa tadi? Dari segi masa. Masa lah. Ya. Jadi kalau kita nak buat semua, alamak kita tak dapat GOT lah. Graduate on time. Ya. So kita tak dapat tu. Yang lain masalah kewangan. Ya, masalah kewangan. Dia perlukan biaya yang tinggi untuk kesemuanya. Ya. Jadi sebab itulah kita memilih sampling. Ya. Jadi sampling tu maksudnya hanya sebahagian daripada populasi. Ya. Masuk populasi tu dia bergantung kepada kajian kita. Populasi tu bukan bermaksud kesemua penduduk. Maksudnya ialah kesemua penduduk yang berkaitan dengan kajian kita. Kalau kita mengkaji guru matematik, maksudnya kesemua guru matematik. Ya. Alright, kita pergi pada slide yang lain. Okey ya. So yang ni sangat relevan untuk kuanti, tapi untuk kuali pun sebenarnya itulah kita boleh gunakan yang sama. Daripada banyak population ni kita akan memilih beberapa saja untuk kita buat kajian. Cuma bezanya untuk kuantitatif, sampel ni dia akan represent the whole population. Ya. Tapi untuk kualitatif, sampel ni dia tidak boleh present the whole population, dia hanya relevan untuk konteksnya sahaja. Sebab di sini konteksnya seperti ini, di tempat lain konteksnya lain. Ya, jadi kalau dibuat dua kajian, kemungkinan berbeza dapatannya. Sebab apa? Konteksnya berlainan. Ya. So itu sampling ya. Okey, saya cek ya. Alright. Okey, masa sebenarnya ada 3 minit lagi, jadi untuk discussion. So lepas ni kita akan sambung balik ya. Kita kena sambung macam itulah. Okey, bounding the collection of data. Alright, so ini adalah menerangkan kenapa dalam kuali itu sampelnya begitu kecil sekali. Jadi saya nak minta ulasan. Okey, jadi walaupun kecil tapi memberikan impak yang besar kepada masyarakat. So boleh bagi ulasan sikit. Jadi siapa-siapa yang sudi silakan unmute dan teruskan bersuara. Okeylah. Ini pandangan saya lah dah. Okey, silakan. Sebab sebelum ni pun saya pernah waktu master saya pun saya mengambil single case tadi. Okey. Dan macam kita sebagai kualitatif lah dah. Sebab di sini kita bercakap mengenai depth. Maksudnya kita mengkaji pelajar tu ataupun satu fenomena tu dengan mendalam. Maksudnya apabila contoh macam saya membuat kaunseling dan juga pelajar pendidikan khas. Maksudnya bukan sekali saja saya temu bual pelajar tersebut, tapi saya melakukan temu bual sebanyak 8 kali. Okey. 8 kali. Satu kali temu bual. 8 kali tu seorang ke yang berlainan? Yang sama lah. Yang sama, okey. Ya. Yang sama. Okey. 8 kali. Satu kali pertemuan saya bertemu dia selama 40 ke 60 minit. Okey, yang ditemu bual tu siapa ya? Guru ke pelajar? Itu murid pendidikan khas, PDHD. Alright. Okey. Jadi daripada situ saya dapat mengetahui dengan lebih detail apa punca pelajar ni kena ADHD, macam mana tingkah laku dia di dalam ataupun di luar kelas dan sebagainya. Walaupun sampel gitu sikit ataupun kecil, tapi kita boleh memahami isu tu dengan lebih mendalam. Okey. So menarik ya. Sebab apa? Sebab saya belum pernah jumpa lagi sampai 8 kali. Setakat sekali 2 kali tu perkara biasa. Ya. So macam mana saudara Farid membina trust
yang buat ni student tu percaya. Kalau dia tak percaya, mungkin masalahnya yang pertama dia tak nak jumpa. Yang keduanya, bila bercakap dia tak reveal banyak. Dia jawab sepatah-sepatah kan. Sebab apa? Sebab dia tanya, Encik Farid ni siapa? Wartawan ke apa? Ke SB ke apa ke? Polis ke? Kan? So timbul soalan seperti itu. So macam mana you gain the trust? Untuk bina trust tu, saya sebelum tu saya pernah mengajar murid ni. Sebelum tu saya pernah mengajar dia di sekolah. Jadi daripada situ saya dapat bina trust. Okey, macam kejap lagi putus Farid. Okey. Macam kami kalau contohnya kaunselor lah doktor, biasa dia ada teknik dia untuk kita bina rapport, macam mana kita nak ambil kepercayaan seseorang ni. Jadi dengan teknik-teknik daripada kaunseling tu saya membina rapport dengan dia. Sesi pertama saya tak tanya dia ada masalah apa semua, saya suruh dia datang, kenalkan diri, tanya minat dia, tanya hobi dia dan sebagainya. Kali kedua datang barulah saya pergi lebih mendalam sedikit. Barulah saya kena pasti masalah dia, barulah saya bincang untuk menyelesaikan masalah. Jadi patutlah orang kaunseling ni dia nampak PR dia begitu bagus sekali ya. Dia pandai